Masan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang, tuni nikho hi tarik 13 September lha, Kukiten Black Day tia ana phondoh u chu ahin, tuni nikho a achesa Kuki Naga kidouna ahi hah le Naga ten tha chimit ding NSCN te lamkaina a ahin bol uva, kho 360 val ana kihal lha a, chule mi 1000 val ana thi ho jouse, chule insung mite tuni nikhon igeldoh uvin, isopite ho jong alhao lungmong le lhamong a umna dingin, adalhah Kuki nam pumpi jong tuni nikhon ikilungkhat hih uva le miten inoise uvin ithat jing uve ti hi geldoh kit u hitin, chule insung mite ho jouse jong chamna le lungmonna, lhamonna aneina diuvin taona in geldoh soh kei u hite. Chubana jong tuchung gal a Meitei te ahin tha ho, Meitei te khutna themmona neilou hela ahinkho ana chan ho jouse jong igeldoh kit uvin, chule insung mite ho lungmonna le lhamonna anei theina diuvin Pathen henga itaonau hisah jing u hitin, chule tuchunga hung galjam a in alou hin dalha ho jouse jong gamsung lelu thei jouse lelu uva, chule phaigam a kona hungdoh hon jong in thah thah kisahdoh uva, chubana jong lungmong le lhamong a ichen thei kitna diuvin itaona uvin ibonuvin geldoh kit u hite, ti chu kahin seinom ahi. Chujongle lamkai phabep min Kangpokpi langa hon humpan ana sei ji banga chun, isopiteu Naga te toh kikah u hi nikho khat le asoh ding khat hung um thotho kit ding ahin, aman jong ini temna ji bang uvin, ijo chan uvin eihon jong chamna chu hol u hite. Ajeh chu line ni a, front ni a gal ibol diu chu thil hahsa ahin, hijongle nikho chu hung lhung thotho ding ahi, ikitimlelna nikho ana tin ahi. Hiche bang chun itobang kasei lhau henlang, itobang in chon u jongle eiho jong ilungthim u ingaikham jing diuvin temna eikinei uvin, chubana jong Naga toh eikikah u hi chamna umlou lai ahin, athu ni thip tho ahin, chujongle ikah lah uva ichamona thei kham u, kho le veng ijat bang khat aumin ahi, hicho chu hin sim lha leng mi het ding jong amelse e, ahin ajet avei a um hon hicho chu min patna in patdoh khah tah a le, ilou a le, khatvei thina theng thei ding ham, eiho jong min abol a, eihon jong isophahna mun ho chu tuni nikho a pat in kiging jingin um jing u hite. Ajeh chu atuma kivaihom dingte chu atuma hung kihuikhen tokah uva chu thu le la hi kisuh thei lou ding ahin, ahi hi a le gal umlouna dinga chu angaicha pen chu ahile mite kichat thei, iso uva le chun isopiu Naga te toh ikah uva jong gal um pon tin, amavang tua tobanga kilungkhat mo hen huna i um jing kei uva le chun ichung uva hi gal ahung lhun ding hi abaisa ahi bouvin ahi. Hiti jeh chun meithal chai jouse jong kilungkhat u hitin, thingnoi henlang volunteer hijongle kingailu jing u hitin, imeithal long u le imeichang ho chu isopi chunga jah dingin vang koiman agel in geldau hite. Tuni nikho a kahin seinom chu ahile Naga te toh ikah u jong thu jong kichai lou lai ahin, chule Meitei te a toh jong kichai lou lai ahin, hicho jouse jong chu kahin sei ahin, chubana jong lamkai pha ingaichat diu ahin, social media a hung ham thuhel khat hin sei thei jep jouse hi lamkai dingin ivet jep jing kei uvin ahi. Chule hitobang hin sei ho hi koima alamkai nom behseh jong chu aumpon ahi. Ahin ihet diu chu ahile lamkai pha, lamkai hoi, lamkai hangsan, lamkai fel inam uvin angaichat jeh a chu hitobanga chu hamdoh jouse chu eihon lamkai dinga ivet jep kha u ahin, hiche chu igel khel u ahin, chujongle lamkai tuh jousen jong alamkai a hi tam hitauvin, chujongle lamkai tam laise a chu ijotna diu jong kisuh thei lou ding ahin, alamkai jousen jong, organization a hihen lang, CSO a hihen lang, ipi a hijongle kigop khom ding lung ingaito jing uva, chule mipi kana le maona ho hi, tu chunga ho hi, hicho hi advantage ilah uva, khonunga tuni nikho a ikanau le imaona ho hi alemlo um theina dinga chu ikilungkhat uva, chule ikihambol ding uvin temna kahin nei in ahi.